Кабмин ищет агентов, способных изменить страну. С такой инициативой выступил премьер и заявил. Речь о молодых специалистах, которым обещают найти работу в органах власти уже этой осенью. Таким образом, планируют перезагрузить министерство. Об этом Владимир Гройсман рассказал на встрече со студентами Киево-Могилянской академии. Будущих сотрудников глава правительства назвал агентами изменений. Я хочу привести в уряд 1000 нових агентів змін. А хто ці люди? Це ви. Це люди, які будуть мати якісну освіту, це люди, які будуть мати бажання змін, і ми можемо, комбінуючи ресурси Європейського Союзу і наші, забезпечити їм гідну оплату праці. 1000 молодих людей, ми думаємо, що восени, ми переконані в цьому, восени через публічні конкурси зможуть прийти в уряд, кабінет міністрів, міністерства. Кроме этого, студентов интересовал и безвизовый режим с Европой. Премьер заявил, свободно путешествовать странами ЕС украинцы смогут ориентировочно с 11 июня, если, конечно, не будет изменен календарь без виза.